Colors. Colori. White. Bianco. Cream. Crema. Beige. Beige. Yellow. Giallo. Orange. Arancione. Red. Rosso. Crimson. Cremisi. Pink. Rosa. Light blue. Azzurro. Dark blue. Blu. Green. Verde. Purple. Viola. Brown. Marrone. Gray. Grigio. Black. Nero. Golden. D'oro. Silver. Argento. Dark. Scuro. Darker. Più scuro. Bright. Luminoso. Brighter. Più luminoso. Shiny. Lucido. Matte. Opaco. Clear. Chiaro. Cloudy. Nuvoloso.